nimechoka na machozi imekauka, na ninawaza sana juu ya maisha haya. Nimelia, nimechoka, yeah. Na machozi imekauka, na ninawaza sana juu ya maisha haya, na ninakosa wakunisaidia, na ninakosa wakunijia msaada, yeah. Na ninakosa wakunisaidia mimi, na ninakosa wakunijia msaada. Maisha yangu, nimpe nani? Maisha yangu, nimpe nani? Anisaidie, nani anisaidie? Anatoka wapi? Nimehangaika huko na kule, nimehangaika huko na kule, lakini maisha imebakia panda shuka. Nimejaribu kwa ndugu zangu, nimejaribu hata kwa marafiki zangu, sijapata yule atakayenisaidia, sijapata msaada, sijamuona mie wakunisaidia, na sijapata msaada, sijamuona wakunisaidia. Nimetembea mahali pengi nikitafuta msaada, lakini sikupata. Nilipotambua kawaida ya dunia, nikanyanyua macho yangu juu ambapo kuna msaada. Kweli msaada mzuri ni Yesu Kristo ambaye tunapaswa tegemea.